الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
इस वक्त मैं हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम के Şu anda ben Yüce Allah hakkında Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın bazı yazılarını okuyacağım. Bu yazılarda Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam Allah-u Teala'nın varlığını anlatmıştır. O bütün mahlukatın yaratanıdır. Her şey yaratmıştır. Ve hiçbir zaman fena olmayacak. Fani olmayacak. Ayrıca anlattı ki bu kainatın Allah-u Teala'ya ulaşmanın yolu yalnız Hz. Muhammed Mustafa'dır sallallahu aleyhi ve sellemin zatıdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vasıtasıyla ancak Allah-u Teala'ya ulaşılabilir. Hiçbir kimseye güzellikte ve ihsan konusunda kendisinin naziri yoktur, benzeri yoktur. O dedi ki Allah-u Teala'nın kudretlerini görmek için ona halis bir şekilde eğilmek gereklidir. Onun önünde halis olarak ona eğilmeliyiz. Onun ibadetini yapmalıyız. Sonra böyle bir durum olur insanın. Eğer böyle bir durum olursa Allah-u Teala koşarak ona gelir ve onu kucaklar. Ve onun üzerine kendi lütuflarının yağmuru yağdırır. Çok büyük bir sancıyla beyan etti ki böyle bir Allah ile alaka kurun ki dünyanızı ve ahiretinizi de süsleyenlerden olasınız. Bir yerde Allah-u Teala nedir? Bütün kainatın sahibi olan İslamiyet'in ileri sürdüğü Allah'ın gerçeği nedir? Hakikati nedir? Bu konuda der ki Yüce Allah gökyüzünün ve yerin nurudur Mesih Maud Aleyhisselam diyor. Yani her nur yükseklerde ve aşağıda görülürse ister ruhlarda olsun, ister maddi bedenlerde olsun, ister kişisel olsun, ister yerel olsun, ister zahiri olsun, ister batini olsun, zihni olsun yahut dışarıda olsun, her bakımdan her çeşit nur Allah-u Teala tarafından gelir. Allah-u Teala asıl nurdur. Onu görmemiz mümkün. Kişisel güzellikler vardır. Orada onu görmek mümkün. Allah-u Teala'nın Allah tarafından bazı özel insanlara verilen güzellikler var. Orada da onu görmek mümkün. Zahiri güzellikler yahut gizli güzellikler olsun, zihinsel olsun yahut harici dıştan olsun, insanın dışında biz onu görelim, bir şeyin güzelliğini görelim. Hepsi Allah-u Teala'nın nurundan dolayıdır. Dedi ki onun feyzinin bir bahşişidir. Bu şuna işarettir ki Hz. Rabbul Alemin'in feyzi am her şeyi kapsamaktadır. Ve hiçbir insan, hiçbir zat onun feyzinden boş değil. Dünyada ne kadar varlıklar varsa, onların güzellikleri görülürse, nerelerde güzellik görülürse, güzellik insana çarparsa, insan onu görürse, ondan istifade ederse, her çeşit güzellikler Allah-u Teala tarafından feyzi am neticesinde olur. Ve o feyizden hiç kimse boş değil. Kim olursa olsun. Bütün feyizlerin kaynağı odur. Bütün nurların illetul ileldir. Bütün rahmetin kaynağı odur. Yani bütün feyizler ondan çıkar. Ondan o bütün nurların sebebidir ve kaynağıdır. Odur ki oradan rahmetlerin pınarları doğar. Onun varlığı bütün alemin kayyumdur ve her şeyin güvencesidir. Dünyanın kalabilmesi için ve içinde ne varsa orada bir bozukluk olursa ya değişiklik söz konusu olursa Allah-u Teala'ya geri döner. Odur ki her şeyi
उसी की हस्ती है yok olmak karanlığından dışarı çıkarmıştır. Karanlıklar içinde bulunan varlıkları dışarı çıkarmıştır ve onlara vücut bahşetmiştir. Ondan dışında bir zat yoktur ki kendi zatında या जो भी vacip ve eski olsun. वो उसी की तरफ लौटती है वही है जिसने Onun dışında bir varlık yoktur जुल्मत खाना आदम से बाहर निकाला ki kendi zatında bunun sahibi olsun ki ebedi olsun yahut उनको बाहर निकाला ondan istifade etmesin. वजूद बख्शा Aksine वजूद इसका toprak, कोई ऐसा वजूद नहीं है कि जो कि ruh, beden, वाजिब और kuşlar ve insan hepsi onun ruhundan ondan कोई हस्ती नहीं है feyiz bulurlar. Gök olsun, yer olsun, hayvanlar olsun, taşlar olsun, ağaçlar, ruh, beden, her şey Allah-u Teala'nın varlığından, मुस्तफीज onun feyiziyle vücuda gelmiştir. अखलाक और इंसान और हैवान Sonra और शजर और हजर और शजर और रूह और जिस्म Allah-u Teala'nın tek ve la şerik ortağı ये दुनिया olmamak konusunda Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam der ki इंसान भी हैवान ortaklık akıl bakımından 4 çeşittir. हर चीज जो है Bazen sayıda olur, bazen mertebede olur, bazen nesilde olur, bazen fiilde olur, फिर etkide olur. अल्लाह ताला के Ve bu bakımdan bu 4 çeşit बारे में etkiden yani İhlas suresinde hepsinden bahsedilmiştir. Bu ortaklıktan pak oluşu beyan edilmiştir. İhlas suresinde Allah-u Teala'nın ve açık olarak beyan edilmiştir ki o sayıda birdir, 2 yahut 3 değil. शिरकत अदद में Samettir. Yani mertebe-i vücud भी नस्ल में ve kendisine muhtaç olmak bakımından da tektir. सो इस सूरत में Ve onun dışında bütün eşyalar mümkünül vücud सूरह इखलास ve halikuz zattır. Bazı zor kelimeler olacak diyor Emirül Müminin. Ben biraz onları izah edeceğim. बतला दिया Dedi ki her kim bunlar Allah-u Teala daima muhtaçtır. Bunlar lem yeliddir. Yani onun bir oğlu yoktur. Ki oğlu olmak bakımından onun ortağı olsun. Velem yuladdır. Yani babası da yoktur. Ki babası olmak bakımından birisi ona ortak olsun. और हालिक ज़ात Velem yekullahu kufuvandır. Yani onun işinde hiçbirisi kendisine eşit değildir. Ki iş bakımından birisi ona ortak olsun. उसकी तरफ हरदम मोहताज İşte और वो लम bu bakımdan यानी उसका beyan etti ki Allah-u Teala her 4 çeşit ortaklıktan münezzehtir, paktır. Vehdehu la şiriktir, tektir. ताब वजह बाप Hiçbir ortağı yoktur. को शरीक बन जाए Bunda dedi ki, şimdi izah edecek Emirül Müminin, ortak olmak 4 çeşittir. 4 çeşite sınırlıdır. Sayıda कि उसका कोई शरीक करार biri bir ortaklık olabilir. इस तौर से जाहिर फरमा दिया कि खुदा ताला Sayı bakımından olursa 1, 2, 3 olursa. İkincisi mertebe ve derece bakımından. Üçüncüsü फरमाया nesip yahut aile bakımından. या शरीक होना Ve bir şey yapmak kuvveti bakımından ve onun etkisini uyandırmak bakımından. Dedi ki Allah-u Teala bütün bu 4 çeşit, her çeşit bu ortaklıktan paktır. Burada açık olarak beyan etti. O tektir. 2 3 4 5 Kendi sayıda o tektir. 2, 3, 4 değil. Ve hiç kimse ona ortak, onuna eşit olamaz. या खानदान में Samettir o. चौथी Yani काम के करने की ताकत में tek odur. और Ki onun ihtiyacı daima mahlukat ona muhtaçtır. फरमाया कि अल्लाह ताला इन चारों किस्म के शिरक से पाक है। Her ne zaman ihtiyaç olursa, यहाँ खोल कर बता दिया इस सूरत में अल्लाह ताला ने gerek duyulursa ona gidilir. अदद में एक है Ve ona gitmemiz lazım. ना उसको Ya tek odur ki hakkıdır ki वो ona gidilsin. यानी Hiçbir vücut जिसकी जरूरत हर वक्त ihtiyacı gideren, मखलूक को है gidermek için जब भी उसकी ona eşit değildir. Sebep nedir? जरूरत हो Niye sebep değil? तो उसी की तरफ İhtiyaçlarını giderebilsin. और जाया जाना चाहिए। Sebep şurada şu beyan edildi ki या वही है onun dışında her şey vücuda gelebilir.
कि उसकी तरफ Ancak आया Allah-u जाए, Teala daima tektir ve tek olarak kalacaktır. जरूरत पूरी करने वाला Sonra her şey fanidir. Fena olacaktır. Bir zaman olacak ki bitecek. Helak olacaktır. Yani her vücut क्या है? रब mahluk olan onunla doğuş vardır ve fena dahi vardır. Fakat Allah-u Teala ebedidir ve ebedi olarak kalacaktır. वजूद में आ सकती है, Onun için लेकिन खुदा ताला हमेशा से एक ही है, doğmak bakımından ve helak olmak bakımından और फिर हर चीज mahlukat gelip geçicidir. Belli bir müddet içindir. हलाक Ve gelip geçici olan ve belli bir müddet için olan हर kendi ihtiyaçlarını मखलूक है, ele geçiremez. पैदाइश भी है, Yahut başkasından da zorla alamaz. लेकिन खुदा ताला हमेशा से है। Eğer kim bütün malzemeyi ele geçiremezse बस बवजह पैदा होने और हलाक o होने के bizzat tek Allah'a muhtaçtır. O ebedidir ve ebedi olarak kalacaktır. कुछ वक्त के लिए है O ilan etmiştir ki ben और कुछ kendi mahlukatımın hayatını devam ettirmek için malzemeyi yarattım. मुहैया नहीं कर सकता, Odur ki ona güvenilebilir ve güvenmemiz lazım. जो तमाम सामान मुहैया ना कर सके, Kısacası sebep budur. Bu mana budur. Samed'in anlamı. उसे खुद एक खुदा की जरूरत है Sonra nesep जो bakımından हमेशा से है। ondan bahsetti. Allah-u Teala der ki lam yelid. ये ऐलान किया है Onun bir oğlu yoktur. Ve lam yulad. जिंदगी कायम करने के Onun babası da yoktur. सामान मुहैया किए हैं, Nesep ve nesilden यही है जिस पर yüksektir. Hiç kimse ona ortak olamaz. किया जाना चाहिए। Dördüncüsü बस Allah-u Teala der ki lam yekullu lehu kufuven ahad. Onun işinde hiç kimse ona eşit olamaz. Eğer eşit yoksa o zaman Allah-u Teala gibi bir iş bir kimse yapamaz. Ne de o işlerin neticelerini ve etkilerini yaratabilmek bir insanın elindedir. Yahut olabilir. फिर चौथी बात, Bu maddiyatçı insanlar dahi, dünyalı insanlar dahi kendi işinin neticesini görmekte olur ve iftihar ile der ki ben şunu yaptım, bunu yaptım. कोई उसकी बराबरी करने वाला नहीं, Onun dahi बस जो neticeleri बराबरी करने वाला नहीं, yaratmak onun kendi elinde değildir. Aksine काम के नताइज kudret yasasına tabi olarak insan किसी के बस में। kendi çabasının neticesini ele getirir. ये जो आम दुनियादार भी अपने कामों का नतीजा देख रहा होता है O Rab'dır और बड़े ve पैसे Rahmandır. करते हैं, मैंने ये कर दिया वो कर दिया, Onun Rab oluşu ve Rahman oluşunun feyzi insana hasıl olur. हो रहते हैं, Ne kadar şanssızdır öyle birisi उसके बस में नहीं है। ki kendi Rabbinin bu minnetine कानून कुदरत karşı onun eğilmesin ve ona yaklaşsın. Fakat insanların çoğu ondan uzaklaşmaya başlarlar. Sonra Lecture Lahore'da Allah-u Teala'nın varlığı tevhidi hakkında bu konuyu Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam daha da açıklamıştır. Dedi ki Kur'an-ı Kerim'de bizim Rabbimiz kendi güzelliği konusunda der ki बजाय Kul huvallahu ahad Allahus samad lam yelid उसके ve lam yulad ve lam yekul lehu kufuven ahad. आगे चली जाए। Yani sizin Rabbiniz o Rab'tır ki खुदा ताला की तौहीद kendi zatında ve sıfatında tektir. इसी सूरत को मज़ीद Bir zat onun zatı gibi ezeli ve ebedi değil. कुरान करीम में Ne hiçbir varlığın sıfatları onun sıfatları gibidir. फरमाता है, İnsanın bilgisi कुल हुवल्लाहु bir muallime muhtaçtır. समद। Bilgi elde etmek için bir bilgi verenine ihtiyaç var. Sonra sınırlıdır. यानी तुम्हारा खुदा Hangi bilgi elde edilirse sınırlı olacak. जो Ancak onun bilgisi Allah-u Teala'nın bilgisi bir muallime muhtaç değil. ना कोई जात उसकी Ve buna rağmen sınırsızdır. ना किसी चीज के सिफात उसकी सिफात की मानद Allah-u Teala'nın insan किसी मौलवी duymak için havaya muhtaçtır. Hava olmadan bir şey duyamaz ve sınırlıdır. Fakat Allah-u Teala'nın duyma kuvveti kişiseldir. Kişisel kuvvetiledir ve sınırlı değil. जो भी İnsanın görme kuvveti güneşe yahut başka bir aydınlığa muhtaçtır ve sonra sınırlıdır. Bir derece kadar görebilir. Fakat Allah-u Teala'nın görme gücü kişisel kuvvetiledir ve sınırsızdır. हवा Aynı şekilde insanın yaratma gücü belli bir maddeye muhtaçtır ve zamana muhtaçtır जाती ताकत ve sınırlıdır.
और महदूद नहीं Ancak Allah-u Teala'nın yaratma gücü bir maddeye muhtaç değil, या किसी दूसरी zamana da muhtaç değil ve sınırsızdır. Çünkü onun bütün sıfatları मगर खुदा की बनाई की रोशनी से है benzersizdir ve onun sıfatı पैदा करने की कुदरत dahi benzersizdir. Eğer sıfatında eksiklik olursa bütün sıfatları eksik olacak. Onun için onun tevhidi var olamaz. खुदा की पैदा Kendi zatı gibi bütün sıfatlarında benzersiz olmadıkça. Ondan sonra der ki, bundan sonra bu ayetin anlamı şudur ki बेमिसल Allah-u Teala bir insanın oğlu değil ve hiç kimse de onun oğlu değildir. Çünkü o ganidir. Ne babaya ne de oğluya muhtaçtır. Tevhid budur. Kur'an-ı Kerim bunu öğretmiştir. Bu da iman bunun üzerine kurulmalı. अपनी जात की तरह अपनी Sonra Allah-u Teala'nın vahdaniyetinin delilini ileri sürerek Kur'an-ı Kerim'in bir ayeti kerimesinden delil çıkararak der ki Mesih Maud Aleyhisselam, खुदा न किसी का बेटा है sonra bundan sonra onun vahda-u la şerik olmak üzerinde bir akli bir delil ileri sürdü ve dedi ki lev kana जो कुरान शरीफ ने सिखलाई fihema जो मदार ईमान है alihatun illallahu la fasadata. फिर खुदा ताला की वहदानियत की अकली दलील देते हुए आप कुरान शरीफ की एक आयत से बात करते फरमाते हैं Enbiya 23 ve ma kana mahu min ilahin. बाद इसके Müminun suresinin ayetidir. Eğer yerde ve gökte ondan dışında bir zat लौकान cami sıfat dışında başka bir ilah olsaydı her ikisi bozulsaydılar. Çünkü gerekliydi ki o cemaat tanrılık birbirleri aleyhinde çalışmalıydılar. Ve bu ihtilaf yüzünden dünyada fesat oluşurdu. फरमाया वमा कान Ayrıca ayrı ayrı yaratan olsaydı onlardan her birisi kendi mahlukatının iyiliğini isterdi. मीनू आसमान Ve onların rahatı için diğer insanları में सिफात कामला के mahv etmeyi caiz görürdü. Fakat bu da dünyanın fesadına sebep olurdu. खुदाइयों की एक दूसरे के बरखिलाफ काम करते Bu soru olamaz ki birden fazla Allah olsun. आलम में फसाद और Sonra Allah-u Teala'nın bazı sıfatları Kur'an-ı Kerim'de vardır. Zikri vardır. हर वाहिद Ondan bahsederek अपनी izah etti. Dedi ki के आराम के लिए दूसरों को Kur'an-ı Kerim'in bizi बात करना davet ettiği Allah'ın sıfatları bunlardır. ये भी मुझ पे फसाद Huvallahu lezi la ilahe illahu alemul gaybe ve şehada नहीं पैदा होता कि huvarrahmanur rahim maliki yevmiddin अल्लाह की बात सिफात का al malikul kuddusus selamul mu'minul muhemminul azizul jabbarul mutakabbir ज़ात अपने huwallahul khaliqul bari'ul musawwiru lahul asmaul husna हमें कुरान शरीफ yusabbihu lahu ma fis samawati wal ard wa huwal azizul hakim ala kulli shay'in qadir rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yevmiddin की यौमिद्दीन ujibu davata da'i zada an सलामुल मुमिनुल मुहैमिन al hayyul qayyum बारुल मुतकब्बिर qul huwallahu ahad allahus samad lam yalid wa lam yulad माउल हुस्ना ve lam yekul lehu kufuven ahad. मा फिस समावात Siz tek olan Allah ortağı olmayan hiç birisi itaat edilmeye layık değil onun dışında. Şunun için dedik eğer o la şerik olmasa düşmanın kuvveti kendisine üstün çıkabilir. Bu bakımdan अल हय्युल कय्यूम ilahlığı tehlikede olur ve dedi ki लम यलिद व लम onun dışında ibadet edilmeye başka birisi yoktur. Bunun anlamı şudur ki खुदा o öyle bir kamildir. ला शरीक Onun sıfatları ve güzellikleri सिवा कोई भी परस्तिश और फरमाबरदारी ve kemalat o kadar yücedir ki कि अगर वो ला eğer mevcudat arasından तो शायद उसकी ताकत पर kamil sıfatları bakımından tek Allah'ı seçmek gerekirse yahut kalbimizde en güzelden en güzel Allah-u Teala'nın sıfatlarını düşünürsek o en üstün ki ondan daha üstün olamaz. Odur Allah ki ona ibadete başkasını ortak etmek zulümdür. और कमाला Buraya kadar insan nereye kadar düşünebilirse o Allah'tır. मौजूदात में से Ondan sonra küçük birisi ona ortak edilemez. Sonra dedi ki alimul gaybdir. Yani kendi zatını kendisi bilir. उमदा और आला से आला Hiç kimse onun zatını kapsayamaz. तो वो सबसे आला Biz कोई आला नहीं हो gök सकता
güneş ve ayın अदना को शरीक करना जुल्म है. etrafını görebiliriz. Her şeyin etrafını görebiliriz ama Allah-u Teala'nın etrafını göremeyiz. Onun bedensel olarak göremeyiz Allah'ı. उसके साथ Sonra dedi ki नहीं ठहरा जा सकता. alem-i şehadadır. फरमाया Yani hiçbir şey yani onun gözünden आप ही जानता है. उसकी जात पर कोई अहाता नहीं कर सकता. gizli değil. हम आफ्ताब Bu caiz değil ki Allah olarak adlandırıldıktan sonra gafil olsun. Bu alemin zerre zerresini gözü önünde bulundurur ama insan onu yapamaz. O bilir ki ne zaman bu nizamı bozacak फिर फरमाया ve kıyameti koparacak. Ve onun dışında kimse bilmez नजर से ki böyle nasıl olacak. İşte ilah odur. Bütün bu kuvvetleri bilen. Sonra dedi ki o Rahman yani canlının varlığının वो इस आलम के varlığından önce kendi lütfuyla ve bir gaye yahut bir amel neticesinde değil कि कब onlara rahat verir. और क़यामत बर्पा कर देगा. और Nasıl güneş और उसके सिवा ve कोई yer नहीं जानता. ve diğer bütün varlıkları bizim vücudumuzun ve bizim amelimizin vücudundan önce bizim için yaratmıştır. यानी वो जानदारों Bu başın ismi ki Allah-u Teala'nın kitabında rahmaniyettir ve bu iş bakımından Allah-u Teala Rahman olarak isimlendirilir. उनके लिए Yani bütün ihtiyaçları önceden hazırlamıştır. Onun Rahman oluşu budur. Sonra dedi ki Er-Rahim जमीन yani o Allah तमाम चीजों को hayırlı amellerin hayırlı cezasını, mükafatını verir ve bir insanın çabasını zayi etmez. Ve bu iş bakımından Rahim'dir. खुदा की किताब में Ve bu Rahim sıfat rahimiyet olarak isimlendirilir. Sonra Maliki Yevmin dedi. यानी Yani o her şeyin mükafatını kendi elinde bulundurur. ये उसकी Onun öyle bir vekil yok ki göz yüzünün ve yeryüzünün hükümeti ona versin. नेक अमलों की İş yaptırmaya gerek yok. Kendi elindedir bütün hükümet. को जाया नहीं करता. Ve kendi ayrı otursun लिहाज से रहीम ve bir şey yapmasın. Öyle değil. रहीमियत के नाम Eğer mükafat kendisi verir, mükafat ceza kendisi verir. यानी वो खुदा Sonra dedi ki हर एक की जजा अपने हाथ में रखता है. Al-Melekul Kuddus कोई ऐसा कार o पर padişahtır. जिसको उसने जमीन व आसमान की हुकूमत Hiç üzerinde bir ayıp lekesi yoktur. किसी से İnsanın padişahlığı ayıptan uzak olamaz. İnsanın padişahlığında mutlaka bazı zaaflar olur. Eğer mesela bütün insan başka bir ülkeye kaçarsa o zaman padişahlığı devam edemez. Yahut mesela bütün insanlar açlık içinde olurlarsa, kıtlık olursa o zaman nasıl gelir gelecek? बादशाहत ऐब से खाली नहीं. Eğer insanlar ऐब से खाली onunla tartışmaya başlarlarsa ये कमजोरियां हैं उसमें. sen de bizden daha iyi olan nedir? Nasıl kendi üstünlüğünü ispat edecek? Padişahın önünde insan eğer durursa या अगर nasıl ispat edebilir? रैयत Bugünlerde dünyada, ülkelerde görüyorsunuz. रियाया कहत जरा हो Aynısı yaşanıyor. राजेशाही कहाँ से आती है? Elhamdülillah. जो उससे टैक्स वसूल Hükümetlerin ve insanların savaşları vardır. Onun için Allah-u Teala dedi ki Allah-u Teala'nın padişahlığı böyle değil. Bütün her şey fena ederek diğer mahlukatı yaratabilir. Eğer böyle bir kadir olmasaydı, gücü yetmeseydi o zaman zulüm dışında onun padişahlığı devam edemezdi. Çünkü o dünyayı bir defa affettikten sonra ve necat verdikten sonra diğer insanları nereden getirirdi? Necata kavuşmuş olanları dünyaya göndermek için tekrar mı yakalayacaktı? Ve zulüm ile verdiği necatı geri mi alacaktı? Bu sonunda onun padişahlığında bir अगर वो ऐसा eksiklik olurdu. ना होता तो फिर Ve dünyadaki padişahlar gibi उसकी बादशाहत dünyadaki insanlar gibi olurdu. Onlar bozuk olurlar. Ve kendi bencillikleri zamanında ne görürlerse ki zulüm olmadan devam edemeyiz. O zaman zulümü caiz görürler. से अपनी माफी और निजात दही को वापस ले Zulüm olmadan eğer yol yoksa o zaman फर्क öyle zulüm yaparlar nasıl ki bebek anne sütünü içer. Bugünlerde dahi फिर फरमाया görüyorsunuz zulüm oluyor bazı ülkelerde. बादशाह होता जो दुनिया के लिए कानून बनाते हैं
बात बात पर बिगड़ते हैं hükümetin başkanlıkları bakımından aynı şekilde sonra padişahın yasası शीरे मदद caiz görür ki bir gemi kurmak için bir kayık batırılsın. Fakat Allah-u Teala bu böyle bir muhtaç olmaz. का दूसरी है Onun için eğer Allah tam kadir ise ve adıyla yaratan olmasaydı हो रहा है बाद में ya zayıf padişahlar gibi kudret yanında zulüm ile iş yapardı yahut adil olarak Allah ilahlığını bırakırdı. Çünkü Allah-u Teala'nın gemisi ये किश्ती के सवारों tam adalet ile yürür. Sonra dedi ki Esselam, मगर खुदा को तो ये yani bütün ayıplerden ve musibetlerden ve bunlardan korunmuştur ve selamet verendir. Bunun anlamı da zahirdir. ना होता तो वो या तो Çünkü eğer kendisi musibet içinde olsaydı, insanlar eliyle öldürülseydi ve iradesinde कोई अलविदा कहता başarısız kalsaydı, kötü bir numune görerek insanlar nasıl telli bulurdu? Böyle bir Allah bizi musibetlerden kurtaracak. है सलाम Batıl mabudlar hakkında Allah-u Teala der ki innellezîne tadûne min dûnillâhi len yahluku zubaban evictamau lehu ve levictamau lehu ve yaslubhumuz zubabu हाथों से मारा जाता और अपने इरादों में şeyen नाकाम रहता la yastankizuhu देखकर minhu इस तरह दिल तसल्ली zafat talibu vel matlub में जरूर मुसीबतों से छुड़ा देगा चुनांचे ve ma kadarullah hakka kadre फरमाता है innallaha la kaviyyun aziz. min dunillahi men yakhluqu Bu insanları siz Allah ilah edindiniz. Onlar öyledir ki eğer ve in hepsi bir sineği de yaratamazlar. Birbirlerine yardımcı dahi olurlarsa, eğer sinek onlardan bir şeyi zorla alırsa onu geri alamazlar. Onların tapanların aklı zayıftır ve güçleri de zayıftır. Allah'lar böyle mi olur? Allah odur ki bütün kuvvetlerinden daha kuvvetlidir ve hepsine üstün gelendir. Hiç kimse onu yakalayamaz ve öldüremez. Böyle bir hatada kim düşerse o Allah-u Teala'nın değerini bilemezler ve bilemezler ki Allah nasıl olmalı. Sonra dedi ki Allah-u Teala emniyet verendir ve kemalat ve tevhid için deliller ileri sürendir. Bu da şuna işarettir ki doğru Allah'ı kabul eden hiçbir mecliste utanmaz. Allah-u Teala gerçek Allah'a inanan hiçbir mecliste utanç ile karşılaşmaz. Allah-u Teala'nın önünde de utanmayacaktır. Çünkü onun elinde kuvvetli deliller olur. Fakat yapmacık ilahın inanan birçok musibet içinde olur. Deliller ileri süreceğine her beyhude sözü sırra gizler ve kendi hatalarını gizlemeye çalışır. Sonra Al-Muhemunul Azizül Cebbarul Mutakabbir dedi Allah-u Teala. Yani o hepsini korur. Hepsinden üstündür. Ve bozuk olanı yaratandır. Onun zatı müstagnidir, ganidir. Sonra dedi ki Vallahul Halikul Bari'ul Musavviru lehul esmaul husna. Yani öyle ilahtır ki bedenleri de yaratandır. Ruhları da yaratan odur. Rahim de resim çeken odur. Yani çocuğun doğumundan önce rahimde çocuk bebek olursa orada ona bir şekil verir. Bütün hayırlı işler insanın aklına gelen onun Allah'ın işleridir. Sonra dedi ki yusabbihu lehu ma fis semavati vel ard ve huvel azizul hakim. Gökyüzününün insanları ve var olan yeryüzünün insanları dahi onun pak ismini zikrederler. Burada dedi ki göklerde insanlar vardır ve onlar dahi Allah-u Teala hidayetlerine bağlıdırlar. Diğer gezegenlerde de insanlar vardır. Vardır tabi. Ve sonra dedi ki Allah kulli şeyin kadir. Allah-u Teala kuvvetlidir. Bu ibadet edenler için bir tesellidir. Allah-u Teala aciz olsun ve kuvvetli olsun, ondan ne beklenebilir? Sonra dedi ki Rabbul Alemin Ar-Rahmanir-Rahim Maliki Yevmiddin Ucibo davet da'i zada'an. Yani odur Allah. Bütün alemleri yaratan odur. Rahman, Rahim ve kıyamet gününün sahibidir.
bu yetkiyi hiç kimseye vermemiştir. Kendi duasına, dua edenin duasını kabul eden ve cevap verendir. Duaları kabul eder. Sonra dedi ki El-Hayyul Kayyum, daima yaşayan ve bütün canlıların canı ve bütün vücutların güvencesi. Şu bakımdan ki o ezeli ve ebedi eğer olmasaydı onun hayatı hakkında dahi insan tehlikede kalır. Belki bizden önce ölmesin. Sonra dedi ki o Allah tektir. Hiçbir insanın oğlu değil ve hiç kimse de onun oğlu değil. Hiç kimse ona eşit değil ve hiç kimse onun hem cinsi de değil. Sonra der ki İslam dininin bütün buyruklarının asıl gayesi şudur ki İslam kelimesinde gizli olan gerçeğe ulaşalım. Bu gaye için Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de öyle talimat ileri sürmüştür ki Allah-u Teala'yı sevgili kılmak için çaba sarf ederler. Bazen onun güzelliğini gösterir, bazen onun minnetlerini hatırlatır. Çünkü bir insanın sevgisi ya güzellik bakımından olur yahut onun minneti neticesinde olur. Sonra çünkü yazılıdır. Allah bütün güzellikler bakımından tektir. Ortağı yoktur. Hiçbir eksiği de yoktur. Bütün güzellikleri toplamaktadır. Onun içinde vardır. Toplanmıştır kamil olarak. Ve bütün pak kudretin mazharıdır. Pak kudretler ondan belli olur. Bütün mahlukatın başlangıcı da odur. Yaratan odur. Bütün feyizlerin kaynağıdır. Bütün feyizler ondan elde edilir. Ceza ve mükafatın sahibidir. Bütün işlerin geri döndüğü merceği odur. Her şey ona geri döner. Yakındır uzak olmasına rağmen ve yakın olmasına rağmen en üstündür ama denemez ki onun altında başka birisi de vardır. O kadar yakındır ve hepsinden gizlidir ama denemez ki o birisi ondan daha açıktır. Diridir o kendi zatıyla ve her şey onunla birlikte diridir. Haydır yani diridir ve diri tutandır. Kendi zatında var olandır ve her şey onunla birlikte var olmaktadır. Her şeyi taşımaktadır ve hiçbir şey onu taşıyamaz. Her şeyin güvencesi odur. O olmadan bir şey yaratılamaz yahut olmadan kendiliğinden yaşayamaz. Her şeyi kapsamaktadır ama denilemez ki bu nasıl onları kapsamıştır. Gökyüzünün ve yeryüzünün her şeyin nurudur. Ve her nur onun eliyle parladı. Ve onun zatının şeklidir. Bütün alemlerin yaratanıdır. Ruh değil bir ki ondan yaratılmasın ve kendi zatından olsun. Kendisinden. Hiçbir ruhun kuvveti yoktur ki onundan elde edilmemiş olmasın ve kendiliğinden olsun. Ve onun rahmeti iki çeşittir. Birisi bir amel olmadan var olmaktadır. Mesela yer ve gökler ve güneş ve yıldızlar ve su ve hava ve ateş ve bütün alemin zerreleri ki bizim rahatımız için yaratılmıştır. Aynı şekilde bizim muhtaç olduğumuz eşyalar Allah-u Teala bizim doğumundan önce dahi yaratmıştır bizim için. Ve bütün o zaman yapıldı ki biz kendimiz burada yoktuk. Bizim amelimiz dahi yoktu. Kim denebilir ki gök benim amelim neticesinde doğdu. Ya yeryüzü benim amelim neticesinde var edildi. Hayırlı amelim neticesinde. İşte bu rahmettir. İnsanın amelinden önce belli olmuştur ve amel neticesi değildir bu. İkinci rahmeti odur ki ameller neticesinde olur. Amel yapın. Allah-u Teala onun mükafatını verir. Sonra beyan etti ki şimdi Allah-u Teala'ya ulaşmak için bir tek yol vardır bu zamanda. O da şu ki Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in zatıdır. Dedi ki bu kadir ve doğru ve kamil Allah'ı bizim ruhumuz, bizim zerremiz ona secde eder.
onun eliyle bütün her फिर ये ruh ve mahlukatın bütün zerreleri, bütün kuvvetleriyle birlikte doğdular. Ve onun vücuduyla her vücud var olmaktadır. वो रास्ता Ve hiçbir şey onun bilgisi dışında değil. Ve onun tasarrufu dışında değil. Ve onun yaratılışı dışında değil. और सच्चे और कामिल Yüz binlerce salavat, rahmet ve bereket olsun Pak Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem üzerine. जिसके हाथ से हर एक Ki onun vasıtasıyla biz o diri Allah'ı bulduk. अपनी तमाम कवा के ज़हूर पजीर हुआ और जिसके वजूद से हर एक Ki kendisi kelam ederek kendi varlığının mucizelerini bize göstermektedir. Ve fevkalade mucizeler göstererek खल्क से eski ve tam kuvvetlerini parlayan çehresini bize gösterir. मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु Biz öyle bir peygamberi bulduk ki Allah-u Teala'yı bize gösterdi. अलैहि हमने Ve öyle Allah'ı bulduk ki kendi kamil kuvvetiyle her şeyi yarattı. जो Onun kudreti ne kadar yücedir आप हमें निशान ki o olmadan hiçbir şey आप फौकलादत निशान yaratılamaz, अपनी yaratılamamıştır. कामिल ताकतों और कुव्वतों Ve onun güvencesi olmadan hiçbir şey var olamaz. दिखाता है O bizim doğru Rabbimizdir. ऐसा Çok bereketlere sahiptir. जिसने खुदा Çok kuvvetlere sahiptir. Çok güzelliğe sahiptir. जिसने अपनी Çok minnetlere sahiptir. हर एक चीज O olmadan başka bir Allah yoktur. क्या ही Başka bir Tanrı yoktur. जिसके Sonra बगैर किसी चीज ने नक्शे वजूद öyle insanlar hakkında ki Allah-u Teala inanmayanlar hakkında Mesih Maud Aleyhisselam der ki बगैर कोई चीज कायम नहीं रह सकती वो हमारा सच्चा Allah-u Teala'nın zatı gaybul gayb ve veraul vera बेशुमार कुदरत ve और बेशुमार हुस्न वाला yani her şeyden gizlidir. एहसान वाला उसके सिवा İnsanın aklı kendi kuvvetiyle onu ortaya çıkaramaz. फिर Gizlidir o. ऐसे लोगों के बारे में जो खुदा ताला को नहीं Akıl ile biz onu dışarı çıkaramayız. Ateistler derler ki biz akıl ile nasıl Allah'ı bulalım? खुदा की जात गैबुल गैब Yahut akıl ile anlaşılabilir. Hayır. Kendi gücümüzle biz onu bulamayız. जिसको Akıllar kendi güçlerle onu bulamazlar. Akli bir delil, kesin bir delil olamaz onun varlığı üzerinde. उसको सिर्फ अक्लों से महफूज नहीं किया सकता Çünkü akıl कि हम अकल से खुदा ताला yalnız şu kadardır ki bu alemin işlerine bakarak bir yaratan olmalı diyelim. महज अपनी ताकत से Yalnız oraya kadar ulaşabilir akıl. दरियाफ्त नहीं कर सकती Bir şey görerek insan dersin ki birisi bunu yaratmıştır. कोई बुरहान है Ancak ihtiyacı duymak başkadır. कोई Ve aynul yakin mertebesine ulaşmak कतई दलील başkadır. क्योंकि अकल Allah-u Teala var olmaktadır, o başkadır. तक है Bir Allah, की सनतों पर नजर करके सानी onun ihtiyacı vardır. अकल ज्यादा Mevcut mudur değil midir? O başkadır. के Ve aklın yolu eksiktir ve natamamdır ve şüphe içindedir. Onun için her felsefe sahibi yalnız akıl ile Allah-u Teala'yı tanıyamaz. दर्जा एनुल यकीन तक Aksine o yalnız akıl ile तस्लीम की गई Allah-u Teala'ya ulaşmaya çalışanlar sonunda ateist olurlar. ये खुदा Ve yeryüzünün varlıkları üzerinde düşünmek kendilerine fayda vermez. वो मौजूद भी है कि नहीं Çok düşünenlerdir. और चूंकि अकल का तरीक नाकस और नातमाम Kainatı üzerinde de düşünürler. इसलिए हर एक फलसफे Fen üzerinde de düşünürler. Fakat onlardan çoğu ateist olurlar. Biz görüyoruz bu dünyada. जो महज अकल Çünkü के hiçbir जरिए से fayda elde edemezler. लगाना चाहते हैं Yalnız akıl ile çalışırlar. Ve Allah-u Teala'nın işlerine gülerler. Neticesi ne olur? कोई उनको फायदा नहीं पहुंचा सकता Allah-u Teala'nın ismini ananlar. Ve Allah-u Teala tarafından gönderilen, Allah ile alakası olanlar. पे भी गौर करते हैं जमीन पर भी गौर करते हैं Diğer insanlar bunlarla alay ederler. बहुत सारे लोग Ve bunların bu hüccetidir ki dünyada yüz binlerce öyle varlıklar vardır ki कुछ फायदा नहीं onların varlığının faydasını biz görmüyoruz ve akli araştırma neticesinde bir şey elde edemeyiz ki yaratana delalet etsin. नतीजतन क्या होता है Batıl olarak sanki onlar boştur o varlıklar. Yazıktır bu cahiller bilmezler उनके उनसे ki akıl oraya ulaşamamıştır. Onun için कि ये हुज्जत है ihtiyaç yoktur bir yaratan olsun.
derler. इसके वजूद का हम कोई Yazıklar, onlar bilmezler ki bilgisizliğinden dolayı bir şeyin var olmayışı ispat edilemez. O mevcut değildir denemez. Bu gibi insanlar yüz binlerce bu dünyada vardır şu anda. नादान नहीं जानते. Kendilerini büyük felsefi ve akıllı zannederler. Şimdi milyonlarca oldular Emirül Müminin diyor. Yalnız bu şeylerden dolayı Allah-u Teala'ya inanmayı terk ettiler. नहीं जानते Çünkü maneviyatın hanesi boşalmaya başladı. किसी चीज का इल्म ना हो Allah-u Teala'nın varlığını inkar ederler. मौजूद नहीं है. Şimdi akli bir delil onların eline geçseydi इस जमाने Allah-u Teala'nın vücudunu inkar etmezlerdi. Eğer Allah-u Teala'nın varlığı üzerinde bir akli bir delil olsaydı, बहुत सारे लोग हैं जो खुदा पे अब इन्हीं बातों में hayasızlıkla Allah-u Teala'nın varlığını inkar edemezlerdi. की रूहानियत Akli bir delil ellerine geçseydi, onların ağzını kapatmak için, o zaman Allah-u Teala'nın zatı üzerinde alay etmezlerdi ve onu inkar etmezlerdi. मिलती Bugünlerde dünyanın çoğunun yaptığı gibi. इनकार न करते. और अगर Hiçbir insan felsefelerin kayığına वही अकली उनको binerek kasırgadan ve tufanından korunamaz. से मुनकिर न हो जाते. यानी अगर ऐसा कोई यकीनी और अकली सबूत मिल जाता Eğer maneviyattan uzaklaşarak göreseniz Allah-u Teala hakkında birçok şüpheler olur. Onlardan necat bulamazsınız. Onlar sizden uzaklaşamazlar. Mutlaka gark olacaksınız. फरमाया बस कोई शख्स Ateizme dalarsınız तूफान शुबहात ve tevhidi halisi bulamazsınız. Şimdi düşünün. फिर फलसफे Bu ne kadar batıl bir düşüncedir ve pistir इसको देखना है ki या जरूर peygamber olmadan दूर हट के देखना है. tevhid insanın eline geçebilir. शुबहात दिल में पैदा होते हैं अल्लाह ताला Tevhid nasip olamaz. Manevi bir vesile olmadan ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in zatıdır o manevi vesile ve onunla insan necat bulabilir. En डूबता चला जाएगा. cahiller Allah-u Teala'nın zatı üzerinde kamil yakin olmasa onun varlığına nasıl inanılabilir? कि ये ख्याल किसका Bilin ki और बदबू peygamber olmadan Allah-u Teala'nın varlığı ancak elde edilebilir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Arap'ın ateistleri ve dinsizlere yüz binlerce mucize göstererek Allah-u Teala'nın varlığını inandırdı. Ve şimdiye kadar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in tam olarak ए नादानो ittiba ederek तक खुदा की o mucizeleri ateistlerin önüne koyarlar. Doğru olan da budur. यकीनन समझो Allah-u Teala'nın kuvvetli güçlerini insan görmedikçe şeytan onun kalbinden çıkmaz. जैसा कि हमारे Ve gerçek tevhid onun kalbine giremez. अरब के दहरियों और बद Ve Allah-u Teala'nın varoluşuna da inanamaz. Ve bu pak ve kamil tevhid yalnız Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vasıtasıyla insana nasip olur. कामिल पैरवी करने Sonra Allah-u Teala'nın vücudu üzerinde inanmak için बात ki की insanın dikkatini yalnız Allah-u Teala'ya çeksin her konuda. इंसान मुशाहिदा नहीं करता शैतान उसके दिल में से Der ki Mesih Muhammed Aleyhisselam çok büyük bir sancı ile bizim Rabbimizde çok acayip şeyler vardır. Ancak onları yalnız sıdık ile vefa ile onun olanlar onu görürler. के जरिए ही मिलती है. Yabancılar kudretine inanmayanlar ve ona sadık olmayanlar दिलवाने के लिए bu acayipleri onlar üzerinde açılmaz. इंसान की तो Ne bedbaht insandır ki şimdiye kadar bilmez ki onun bir yaratanı vardır, Allah vardır, her şey üzerinde kadirdir. Bizim cennetimiz bizim Rabbimizdir. Bizim en yüce lezzetimiz Rabbimizdedir. Çünkü biz onu gördük जो सिद्ध ve her güzellik onda bulduk. गए हैं Bunu elde edilmeye değerdir. Velev ki can vermekle olsa. Bu inciyi satın almaya değerdir. İster bütün varlığı yok vermekle de olsa. Ey mahrumlar bu pınara koşun ki o sizi sulayacak. Bu hayat pınarıdır ki sizi koruyacak. Ben ne yapayım ve nasıl bu müjdeyi kalplere indireyim? हमारे खुदा में है Hangi ben davul ile ben sokaklarda ilan edeyim ki sizin Rabbiniz budur. Ki insanlar duysunlar. Ve hangi ilaç ile ben tedavi edeyim ki insanların kulakları açılsın. Amirul Müminin diyor ki Allah-u Teala bize güç versin. Biz bu diri Allah-u Teala'nın mesajını तुम्हें शराब bu zamanın imamı ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gerçek aşığı olan Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın ittibası onun tabi olarak dünya insanlarına ulaştıranlar olalım. Ve dünya insanlara hissettirelim ki vardır o Allah diri. Şimdi dahi durur, mucizeleri de gösterir, dualarımızı kabul eder. Ona geri gelin. Ona dönün.
ve biz kendimiz dahi इस जिंदा खुदा Allah-u Teala ile diri alaka kuranlar olalım मानने के ईमान ve bu talimata bağlı kalan olalım. Onun ibadetin hakkını verenler olalım. दुनिया को Onun gerçek sıfatın idrakını elde edenler olalım. और दुनिया को ये Onun mükafatlarına varis olalım. Ve bizim nesillerimiz dahi, biz dahi है, निशान भी दिखाता है daima Allah-u Teala'nın şirkinden korunmuş olalım. और हम खुद भी उस खुदा से जिंदा ताल्लुक पैदा करने Allah-u Teala'nın şirkini koşmayalım. Ne biz ne de bizim nesillerimiz. Allah-u Teala bizi korusun bundan. अदा करने वाले हों, उसकी सही सिफात का सही इदराक हासिल करने वाले हों, उसके इनामात के वारिस हों और हमारी नस्लें भी हम भी हमेशा अल्लाह ताला के शिर्क से हर तरह महफूज रहें. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.